Azul. Ad nuɣal kan ass-akini ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di Sfax gar terbaɛt n la JSK i terbeḥ, timlilit i terbeḥ la JSK zdat l'US Monastir, 3 yiswiyen ɣer ulac. Bac ad d-nawi d acu, amek i iwala usleɣmay n la JSK, Mass Joseph Zinnbauer, ad d-nawi l'essentiel n wayen d-yenna zdat tɣamsa. Lmezwir Zinnbauer yenna-d belli mazal-it ikukra tarbaɛt akini n Monastir i terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. Sin ɣer-s yenna-d diɣenni le résultat d lɛali-t, c'est un bon résultat. Mais meɛna la qualification ur teḍmin ara. Yenna-d belli l'US Monastir d yiwen uxṣim i izemren, i iṣeɛben, akka i t-id-yenna. Donc, umbeɛd yewwi-d awal ɣef imferrǧen n la JSK, i d-yenna belli akken bɣuɣ cekkreɣ-ten drus, imi d-lḥan acḥal n kilumitr, armi d akini ɣer Sfax bac ad ḥeḍren timlilit akini, bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Yenna-d am akken deg uxxam, chez nous, am akken di Tizi Wezzu i yuraren. Sin ɣer-s yenna-d imyuraren xedmen, yeɛni, amecwar lɛali bac ad ɛeddin à la phase des poules s le score akini, meɛna tarbaɛt n l'US Monastir tezmer ula d nettat ad texdem résultat-akini di Tizi Wezzu, donc ilaq lemḥadra s waṭas. Sin ɣer-s yenna-d belli nexdem lmeǧhudat ilaqen, yenna-d tura ilaq ad nrécupéra cwiya bac ad nqabel timlilit zdat l'USM Xencla ara d-yilin ass n 21 Tubeṛ akini ideg nella. Yenna-d laqen-aɣ tlata tneqqiḍin n temlilit akini, ilmend tilɣuɣa, ass wis 8 tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Donc, voilà d acu grosso modo i d-yenna, d acu nniḍen i d-yenna, d acu nniḍen i d-yenna, surfut-iyi, truḥ-iyi d akini. Yewwi-d ɣef imyuraren amek i ten-ibeddel, yenna-d Meḥyus d axeyyar tactique i xedmeɣ, ma d ayen yeɛnan Merɣem, yenna-d iḥuss kra i t-iqerḥen, ɣef wayakini ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ le risque fell-as, c'est pour ça i t-ssufɣeɣ. Donc voilà d acu i d-yewwi Zinnbauer ɣef temlilit akini, yenna-d yelha leḥder i temlilit tuɣalin ara d-yilin ass n 25 Tubeṛ akini, d akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu, akken teẓram. Tanemmirt-nwen, ar tufat.